Komið sæl. Vissir þú að hinir sannkristnu, þeir heyra röddu Guðs. Jesús sagði, mínir sauðir heyra raust mína og raust því rödd. Og ég vildi aðeins tala til þeirra sem að kannski skilja ekki alveg hvað Jesús er að meina með þessu og hvernig á maður að heyra rödd Guðs. Jú, innst inni, þá vitum við öll, innst inni, hjartan okkar, þá vitum við öll hvað er rétt og hvað er rangt. Við vitum það. Við höfum að skrifa á hjart okkar, lögmálið, boðorðin 10, segir Biblíana, eru riti á hjart okkar. Þannig að jável þótt við þurfum að læra ýmislegt sem börn, unga aldri, að foreldrar okkar þurfa að segja okkur til og það þarf að ala okkur upp. Þá finnum við samt innst inni hvað er rétt og hvað er rangt. Og mörg ykkar kannast kannski við það bara alveg frá æsku að þið vissuð ýmislegt ykkur fannst ýmislegt skrítið eða þið sáu í gegnum ýmislegt þar því að röddin var ennþá tær og skýr þá. En svo förum við út í lífið og lífið er ekki alltaf auðvelt og það gerast margir hlutir og þessi rödd hún byrjar kannski að verða svolítið svona óskýr. En Drottinn er að kalla okkur tilbaka, alltaf. Hann er alltaf að kalla okkur til þess að hlusta og hlýða. Og það er verkefni hins kristna að hlusta á röddu Guðs. Og þess vegna segi ég, það eru allir Guðs börn upphaflega. Þeir eru það, þeir heyra röddu Guðs. En svo er það þetta, við förum frá, hættum að hlusta og getum að lokum farið endanlega frá. En Samúel spámaður sem er í Gamla testamentinu tala hann var ungur að aldri gefinn Guði og þurfti að læra einmitt þetta. Eitt af fyrsta sem Guð kenndi hann var að hlýða eða hlusta á Guð. Og Guð vakti hann upp að nóttu til og kallaði Samúel. Og aftur þurfti Samúel að vakna þangað til að hann fattaði að lokum þetta rödd Guðs. Og það er það sem Guð kennir okkur að hann kennir okkur að hlusta og hlýða og þá byrjum við að ganga í ljósinu, í kærleikanum, byrjum að ganga í réttlætinu. En þegar við förum út í heiminn og hættum að hlusta hvað sé rétt og hvað sé rangt, þá verður okkur á auðvitað og við gerum mistök, við föllum í synd, við förum út af hinum þrönga vegi og yfir á hinn breiða veg og Biblían segir að öll höfum við syndgað og skortir Guðs dýr því að það er bara þannig að ekkert okkar hefur gengið hinn fullkomna veg. En það er ekki það sem vakir fyrir Guði að hann veit það. Hann veit að það er engin réttlátur nema Guði. En honum er mjög annt að við lærum að hlýða og hlusta á röddina hans því að þar er lausnin að finna. Svo ef þú hefur aldrei að þú telur þig hafa heyrt röddu Guðs, þá er það rangt því að þú hefur heyrt hana. Þú bara ekki alltaf fara eftir henni og ég hef ekki alltaf fara eftir henni. En þeim meira sem við lærum að vera hljóð með Guði, lesum orðans og kynnumst honum betur og eyðum meiri tíma með honum, þeim fyrr finnum við strax þegar við förum út af sporinu og byrjum að hlusta á eitthvað annað, hvað heimurinn kennir okkur eða segir okkur, eða hvað við sjálf erum að segja okkur. Því að röddin okkar, hún getur ofta orðið yfirsterkari eins og til dæmis ef við erum að gera eitthvað rangt, við getum sagt við okkur sjálf, það skiptir ekki máli. Ég ger þetta bara einu sinni. Eða hvað átti ég að gera? Eða hann eða hún gerði þetta og er ekki alltaf að ég gerði þetta. Þannig tölum við okkur sjálf allan daginn út og inn eða rödd óvinarins sem er staðreynd, það er til óvinur Guðs að Satan er hann nefndur í Biblíunni að hann tala líka við okkur. Þannig að við eigum að læra að þekkja röddu Guðs og hinn er sannkristnu eins og ég sagði, sannkristnu hvað er það? Það er eitthvað fólk sem að svífur á meðal okkar með englavangi? Nei, svo sannarlega ekki. Það eru bara hinir sem að sannanlega vilja fylgja Kristi og hlusta á röddu hans og gera sitt besta. Og Guð, hann hjálpar okkur
betur og betur til að ganga með honum þegar við höfum gert djúp og alvarleg mistök í lífinu, þá skilur hann raunir okkar. Og þannig vildi ég segja þér í dag að við sem þekkjum Krist, við þekkjum röddina hans. Hann að tala við okkur alla daga. Ekki láta eins og það heyrir ekki í honum. Þú bara kannski hefur ekki fylgt honum og farið eftir því. En prófa að hlusta á röddina hans og sjáðu hvernig lífið verður meira blessað og dásanlegt og Guð gefur okkur nýjar hugsanir og nýjan huga þegar við hlustum að röddu hans. Mætti Guð blessa líf þitt og mundu það að Jesús sagði að mínir sauðir heyra röst mína. Svo ég vona að þú vilji vera ein eða einn af þeim. Mætti Guð blessa líf þitt. Takk fyrir að hlusta. Bless.